Oke, ini dia teman-teman busanya ya. Nanti kita akan potong bagiannya, lalu kita bikin pas untuk sebuah pelampung ya. Kita coba di sini ya, seperti itu. Oke teman-teman, ini dia busa tadi udah kita tusuk pakai lidi, dan kita akan kita ratakan dulu ya. Bagian depan ini kita ratakan dulu. Oke, ini enggak apa-apa. Terus langsung kita ratakan juga. Bawah ini ya bro, nanti kita mau bisa di sini bagian bawahnya, atau di sini bagian atasnya, atau di sini bagian atasnya, atau di sini bagian bawahnya. Nanti kita punya suka-suka hati kita aja ya. Baru, karena yang tadi udah ini dia agak sedikit sudah tidak tajam lagi. Kita ganti yang baru. Oke, ini videonya sengaja saya skip, dan kalian tinggal menunggu bentuknya aja lagi yang udah jadi nanti ya teman-teman ya. Oke teman-teman, ini udah jadi. Ini kita tinggal merapikan yang sebelah bagian atas ini aja teman-teman ya. Ini kita rapikan. Oke, udah rapi.
Dan bagian bawahnya juga sudah kita rapikan dulu. Oke, udah rapi. Oke, udah berbentuk. Kita seperti ini kan. Ini kita tidak perlu amplas ya bro ya. Oke, udah. Oke.